Noog Haum Vaj pab tub ntsuag tau lub neej zoo txhawm rau lub txiaj ntsig. Es noj qab nyob zoo rau kuv tsoom niam txiv kwv tij phooj ywg, nkauj muam pog yawg tsoom mloog tsoom saib, los yog nej cov cia siab rau sab dab neeg tag nrho. Zoo siab hnub no kuv Nyiaj Keeb dab neeg kuj rov qab los laug laug tau lub sij hawm ntawm no, yuav los tham txoj no txuas ntxiv rau peb sawv daws tau mloog ua kev lom zem laug lub caij nyoog nyob rau saum huab saum cua hauv YouTube. Es ua ntej ntawm no kuv yuav los yaum coj caw tag nrho rau tsoom mloog tsoom saib los yog nej cov cia siab rau sab dab neeg ho los nrog kuv koom nyob rau kuv lub sij hawm no zaj no, thaum pib ntawm no mus txog rau thaum xaus seb kuv muab zaj no piav tau tsim nyog lom zem tu siab, muaj nuj nqis mus npaum li cas rau peb. Mas kuv vam thiab cia siab tias tej zaum kuj ho yuav tsim nyog pub rau koj tus tab tom nrog kuv koom kuv lub sij hawm ntawm no thaum mus txog rau qhov xaus thiab. Es cia kuv ho muab pib mus nyuag pliag rau tom ntej no na. Nyob rau yav ntuj puag thaum ub, yav ntuj puag thaum ntxov, muaj ib lub zos loj heev. Yog yuav muab hais peb nyem no ces tej zaum kuj yog ib lub nroog lawm. Nyob rau lub zos ntawm no kuj muaj ob tug tswv xeev, ib tug tswv xeev tswj hwm nyob rau yav qab zos, ib tug tswv xeev tswj hwm nyob rau yav qaum zos. Nkawd ob tug tswv xeev no kuj ua laj ua kam, mus mus los los ua ke. Nkawd kuj sib paub sib hlub. Ob tug tswv xeev no nkawd kuj muaj ob tug tub tiav hlo hluas nraug lawm xyoo no na na. Yawm tswv xeev qaum zos yog ib tug tswv xeev siab phem siab nyaum siab ceev, tsis txawj hlub cov tib neeg txom nyem, tsis nco leej tib neeg lub txiaj ntsig thaum luag pab tau yus dim lawm. Yog ib tug tswv xeev lub siab tsis tshua ncaj, tiam sis yawm tswv xeev tus tub no ces ho yog ib tug neeg siab zoo, siab dawb siab dav siab loj, txawj hlub luag nco luag lub txiaj ntsig, yog luag muaj ib tug pab tau yus lawm. Ho tswv xeev qab zos, nws ces yog ib tug tswv xeev txawj hlub cov tib neeg txom nyem, siab loj siab zoo, siab dawb siab dav, tsis lam tau lam ua, yuav hais dab tsi los kuj mam xav mam hais. Tiam sis tswv xeev qab zos tus tub ces ho yog ib tug neeg siab lim hiam, siab dub, tsis txawj xav. Ces los tham txog rau hauv lub zos loj ntawm no, kuj muaj ib tug tub ntsuag niam txiv tuag tag, tso tseg thaum yau, tsis muaj niam thiab tsis muaj txiv hlub. Niam txiv yug tau tib leeg twm zeej, niam txiv txoj sia tu nrho tseg tub nco ntsuag ua ntsoj ua ntsuag nyob rau tom qab. Niaj hnub quaj hu niam thiab txiv hais tias, Kuv niam thiab kuv txiv, neb nyob qhov twg lawm os? Ua cas neb thiaj tso kuv nyob? Paub hais tias neb txoj sia tsis ntev, es neb txhob yug kuv los ua ntsoj ua ntsuag nyob rau ntiaj teb no, es thov neb los tos kuv nrog neb mus kuv niam thiab kuv txiv. Los niam thiab txiv yeej tsis los hlub ntsuag li lawm. Ntsuag txom txom nyem, ntsuag quaj quaj heev. Ces thaum tswv xeev qab zog hnov tau tub ntsuag lub moo hais tias tub ntsuag yog ib tug txom txom nyem niam txiv tuag tag lawm, ces tswv xeev kuj muab coj mus tu coj mus hlub na. Yog kom tswv xeev hlub hlub npaum li tus tswv xeev xya, ces kuj yuav tsis npaum thiab. Tiam sis tub ntsuag kuj ho nyob nyog tau los txog rau hnub loj. Ces los tham txog nyob rau lub xyoo no lauj, muaj ib xyoos los txog rau lub xyoo no, txawm hnov luag tsuas cav nyob rau ntuj Sua teb tom taug yav ntuj thaum ub, yog mus txoj kev deb ib hnub ob tog tsaus lawm ces lawv hu ua ntuj Sua teb tom taug no na. Ces hnov luag tsuas cav nyob rau ntuj Sua teb tom taug, muaj paj dib tawg zoo nkauj, muaj paj dib tawg tshiab zoo nkauj heev li. Leej twg los leej tham, leej twg los leej tsuas cav ncha tuaj mus txog rau tswv xeev lawv lub zos. Ces nyob rau xyoo no tswv xeev qaum zos thiab tswv xeev qab zog nkawd ob tug tub kuj ho hnov luag tsuas cav nyob rau ntuj Sua teb tom taug tias paj dib tawg zoo nkauj, ces nkawd txawm ho npaj yuav mus xyuas no na. Ces tswv xeev qaum zos ces yog nws tus tub ces yog tus hlob ces sawv daws muab hu ua tij no thiab xwb. Tswv xeev qab zog tus tub ces yog tus yau zog lawm, yau tswv xeev qaum zos tus tub lawm ces sawv daws txawm muab hu ua kwv xwb no. Ces nyob rau hnub no, tij thiab kwv nkawd txawm npaj khoom, npaj mov su rau hauv hnab, ces ob niag txawm tawm rooj yuav mus xyuas paj dib tawg zoo nkauj nyob rau ntuj Sua teb tom taug lawm no ntag. Ob niag tuaj mus lawm ib hnub ob tog tsaus, tuaj mus txog ntua rau ntuj Sua teb tom taug, tuaj mus nug kwv tij neej tsa hais tias ntuj Sua teb tom taug no luag tsuas cav tau paj dib tawg zoo nkauj es nyob qhov twg. Thaum nkawd mus nug tau lawm, ua cas kuj ho tsis yog paj dib tiag tiag, ho yog ib tug hluas nkauj zoo nkauj ntxim hlub, ib tug neeg uas xis xis sawv daws lub siab, xis xis neeg heev, plaub hau ntxhee yees puag nram pob tw, ntsej muag dawb mos yam neeg dawb dawb, kab lias tom txig nkawd tom ob lub qhov cawv ntawm ob sab plhu, txawj hais lus txawj xav, mam xav mam hais, zoo nkauj los phim rau lub siab dawb thiab. Thaum tij thiab kwv nkawd mus pom tus hluas nkauj paj dib no ua rau nkawd mas saib yeej tsis nco qab ntsais muag tsis nco qab nqos qaub ncaug, ua rau nkawd qaug hlub qaug nyiam kawg nkaus rau tus hluas nkauj paj dib no. Ces nkawd txawm hais rau paj dib hais tias, tus hluas nkauj paj dib, ua cas koj zoo nkauj tag npaum li ko, es koj puas kam nrog wb txuas lus thiab koj puas kam nrog wb sib hlub? Ces tus hluas nkauj paj dib txawm teb rau tij thiab kwv nkawd tias, hais lus xwb tau kawg tsis ua li cas, ces sib hais lus rau, sib tham rau txoj kev zoo, sib nug xov sib nug moo, tham mus tham los, ces txawm ua rau lawv txawm sib muab siab. Ces lawv txawm sib tham lauj, tij thiab kwv nkawd txawm ob leeg tham tus hluas nkauj paj dib no lawm ntag. Paj dib txawm ho tham nkawd ob leeg zoo li no lawm thiab lauj. Ces ib hmo tij mus no ces kwv tsis mus lawm, hmo kwv mus no ces tij tsis mus lawm, ces nkawd txawm sib hloov mus tham tus hluas nkauj paj dib zoo li no. Ces paj dib los kuj ho tham nkawd ob leeg thiab. Ces tij thiab kwv nkawd txawm ob leeg mus tham ib tug hluas nkauj nyob rau ntuj Sua teb tom taug zoo li no. Sij hawm dhau mus tau ib lub hlis tom qab xwb, ces yawg kwv nyob rov qab zog txawm muab yuav los ua poj niam lawm, tsis qhia rau yawg tij paub. Ces nyob rau hmo tom qab ces yawg tij mam li mus txog, cas pom lawv tuaj tshab xo thiab sawv daws sib tham zom zaws tias paj dib ces yawg kwv twb muab yuav coj los ua poj niam lawm. Thaum no ua cas txawm cia li chim chim yawg tij lub siab kawg nkaus. Ua cas yus roj qeeb nees lig es yuav ncav tsis tau los yog txoj hmoo tsis zoo, es txawm tsis tau paj dib los ua kuv tus poj niam thiab. Chim siab npaum no ces ntshe yuav mus dhia tsua dhia dej es tuag los puam chawj, mus dhia tsua dhia dej tuag kav liam. Ces nyob rau hnub no tub ntsuag txawm nqa tau ib tug hnuv ntses, Kev khiav mus txog puag nram hav dej, tus dej loj loj heev zaum rau ntawm pob zeb nuv ntses, ib sij nqa ib tug ntses hauv hav dej los tso rau lub pob tawb. Tam sim qhov cas tub ntsuag txawm saib zoj rau hauv lub pas dej, tus dej qhov ntws los mus txawm ntxhee ntxhee yees los mus. Cas tub ntsuag saib no pom ib tug tib neeg nrog npua dej ntab ntws saum nplaim dej ntws si los txog ntawm tub ntsuag ib sab no ntag. Tub ntsuag tias, Ua leej twg poob dej rau qhov no ne? Ntshe kuv yuav mus pab saib puas tseem muaj txoj sia. Ces tub ntsuag txawm ua luam dej mus muab rub kiag pov rhees rau sab ntug tid. Saib no cas ub, cas txawm tsis yog leej twg, ho txawm yog kiag Xeev Laus qaum zos tus tub uas Tij qhov xwb ntag, npawg Tij xwb ntag. Ces tub ntsuag tias, Ub, npawg Tij sav, es nws mus dab tsi cas nws ho poob dej rau qhov no ne? Yog nws mus dab tsi los hla tus dej no los yog nws tuaj mus ua li cas nws ho poob dej? Ces tub ntsuag txawm xav li no ces tub ntsuag txawm ho muab cawm cawm ua coj mus faus xub zeb, muab tsuj tsuj niam niam ua ces nws kuj xeev tsim tau los txoj sia kuj tsis tau tu thiab ces kuj ciaj lawm. Ho sawv los zaum, Ub, koj npawg ntsuag sav, kuv yog npawg ntsuag los mas ua li cas koj ho zoo li no npawg Tij? Ces npawg Tij thiaj piav npawg Tij txoj kev chim siab rau npawg ntsuag mloog tag. Ces npawg ntsuag thiaj tias, Npawg Tij, tej koj xwb hluas nkauj coob coob txhob xav dab tsi ntau ntau mas, mam tsho pem tshwm mus nrhiav dua. Hnub qub muaj puv ntuj, paj txiv duaj muaj puv ntiaj teb, mam li nrhiav dua. Muab xav rau kuv mas twb tsis muaj leej twg tham kuv twb tseem nyob tau ne. Ces npawg Tij txawm tias, Ua li ntawd npawg ntsuag, ua tsaug uas koj pab tau kuv thiab, yog koj pab tsis tau ntshe kuv twb tuag lawm. Thaum chim chim ces kuj xav tuag thiab, thaum zoo los li no lawm ces kuj ho tsis xav tuag thiab thaum hnov koj cov lus tag. Es koj pab tau kuv lawm, tom qab muaj dab tsi xav tau los mam tuaj hais kuv mam muab rau koj na, yam kuv pab tau. Ces npawg ntsuag tias, Ua li ntawd. Ces npawg Tij txawm nrig tus pas mab mam los tsev lawm, ces ntsuag nuv ntses nyob rau qhov qub tsis tau los tsev na. Ces nyob los rau tom qab ib hnub ntawd, ces niam Xeev Laus thiab txiv Xeev Laus qab zog nkawd txawm mus pw teb lawm. Ces yawg kwv thiab niam ntxawm kwv qhov txawm tsis muab mov rau tub ntsuag noj, tsis pub mov ntsuag noj. Ces ntsuag tshaib tshaib plab ces ntsuag txawm mus thov npawg Tij mov noj no na. Thaum ntsuag mus txog pem niam Xeev Laus thiab txiv Xeev Laus nkawd nyob hauv tsev, npawg Tij zaum tib pob nram ceg kaum txaj qhua. Ces tub ntsuag txawm tias, Npawg Tij, thov ib qho mov noj tshaib tshaib plab. Es koj puas muaj mov lawm os? Ces npawg Tij niam thiab txiv txawm teb ntua nram qhov rooj tag nram tuaj tias, Ntsuag, Ntsuag, ua cas tsuas hnov luag tham tias koj mus thov mov noj xwb na? Es koj twb muaj tes muaj taw li ko thiab cas koj thiaj mus thov mov noj na? Es wb niam tau tshuav koj nuj koj nqi cas koj niam tuaj thov mov noj pem wb no na? Ces npawg ntsuag txawm teb tias, Xeev Laus, yog kom kuv pab tau koj tus kheej kiag mas kuv kuj pab tsis tau tau, tiam sis kuv twb pab tau npawg Tij ne. Ces niam Xeev Laus thiab txiv Xeev Laus nkawd txawm cem kiag tias, Ntuj, koj pab tau npawg Tij xwb es koj niam xam nqi zos ntag. Kuv tus tub tsis yog koj tus npawg a? Wb tsis tau tshuab qeej ntaus nruas kom koj mus pab nws a? Koj nrog koj txaus siab koj pab koj xwb, wb tsis tau tso dej tso cawv kom koj mus pab. Koj pab dawb ces mus dawb, koj pab dub ces mus dub xwb a, es koj tseem teej nqi rau wb thiab. Tej mov no khwv khwv tau li tsis pub koj noj, koj yuav noj ces koj mus thov lwm leej lwm tus lwm yim na, tsis pub koj noj. Ces ub, npawg Tij ua tsis tau tes li cas, nim hla tsis dhau niam thiab txiv. Ces npawg ntsuag kuj npuab npawg ntsuag lub plab tshaib tawm nraum zoov rov qab los nram tsev lawm thiab. Ces ub, tub ntsuag tshaib tshaib plab nyob los rau tom qab ib lub xyoo no, ces Suav luam txawm tuaj ua luam txog rau hauv lawv lub zos loj loj no no. Ces Suav luam txawm los pw rau hauv yawm Tswv Xeev nqab zog lawv lub tsev. Ces Suav luam thauj ob nra nees ntaub xov na los so rau hauv lawv lub tsev no. Ces Suav luam txawm nyiam nyiam yawm Tswv Xeev tus nyab kawg na, tab sis tsis paub li. Kaj ntug tag kis, yawm Tswv Xeev qab zog thiab niam Tswv Xeev nkawd txawm ho maj ceev ceev mus rau tom teb lawm. Tseg yawg kwv thiab yawg kwv tus poj niam lawv nyob thiab ntsuag lawv nyob. Ces Suav luam txawm hais tias, Me tub thiab me nyab, nej txhob maj mus hauj lwm nej nyob es ib ntsis kuv yuav muaj ib qho khoom rau neb, es lwm hnub kuv tuaj kuv thiaj tau chaw so. Ces yawg kwv tias, Txiv hlob, tsis ua cas, tej ko tsis muaj teeb meem dab tsi os, lwm hnub tuaj so los cia li los so xwb. Ces Suav luam txawm nthuav Suav luam cov ntaub xov rau ntawm qab tsib taug rau sawv daws tuaj yuav. Sawv daws txawm tuaj yuav yawm Suav luam cov ntaub xov cov khoom coob coob vij vog nplawg pes ntiav ces lawv kuj tuaj yuav tag nrho ib nra nees tshuav ib nra nees lawm xwb. Sij hawm thaum yuav luag tav su kab tias 10 moos mus rau 9 moos tawm qhov ntag, ces Suav luam tias, Me tub thiab me nyab, es kuv yuav tsis muab cov khoom no rau neb hauv tsev no na, es neb nrog kuv mus tim ntug zos, kuv mam muab rau neb, es kuv yuav maj mus lawm. Ces yawg kwv thiab yawg kwv tus poj niam nkawd txawm raws yawm Suav luam qhov mus txog tim ntug zos lauj. Zoo hwv tsam rau yawg Suav luam lawm ntag. Yawg Suav luam cia li khaws nkaus rab qws loj tsis loj ntev nkaus ib dag. Zaum no ces zoo hwv tsam, kuv ces yuav koj tus poj niam lawm na, koj ces tuag rau qhov no lawm xwb ntag. Ces yawg kwv quaj luag lawm thov txhaum caug loo ntag, Suav luam qw phooj rau yawg kwv ces txhaum caug ntua ntshav liab vog vau lias, hnub qub ya lub tog phawv ntawm tog kev ntshav liab vog, ntshav ncauj ntshav ntswg ntws si. Suav luam ces qw phooj phooj rau yawg kwv ces ub, yawg kwv ces cia li tuag. Txoj sia cia li yau hlo rau ntawm qhov chaw ntawd, yawm Suav luam ces muab dawb thawb dov kiag rau nram qab ke. Ces Paj Dib ces quaj luag lawm lauj, Kuv niam, pab kuv! Tiam sis niam thiab txiv yeej tsis pab tsis hnov na. Ces Suav luam cia li muab thiaj kiag rau saum nees ces ub, yawm Suav luam thiab Paj Dib nkawd txawm caij tus nees, Suav luam yuav coj mus ua poj niam nyob puag Suav teb lawm ntag. Paj Dib quaj quaj mus lawm na, ces hnub no ces tub ntsuag ho mus txiav taws nyob rau pem qaum kev ces tub ntsuag ho xauj pom, Ub, cas Suav luam coj yawg kwv tus poj niam mus lawm sav? Yog ua li cas ne? Ub, ntshe kuv yuav tsum tau nrhiav txoj hau kev pab. Ces tub ntsuag txawm muab cov niag taws thiab lub kawm taws tso plhuav tseg rau nws ces tub ntsuag txawm nrhiav ncaj qha txais kev mus na. Ces nyob rau txoj kev yawg Suav luam mus ces mus rau puag nram qab roob tsem rau puag nrad, mam li mus rau sab roob tom ub ntab rau sab roob tsua tid. Lawv txoj kev mus rau sab tsua tim ub ntxees rau sab tom ub mus ua teb yeeb na, ces sab tid ces txoj kev mus rau saum hauv tsua sab qab kev ces tu nrho pab tsu ntxhab rau puag nram ub lawm. Ces nyob qaum kev ces lub pob zeb loj txawb kiag rau saud ces tub ntsuag txawm dhia ya tog mus txog rau saum lub pob zeb loj loj. Xav zoj tswv yim yuav ua cas ne? Tub ntsuag txawm mus xav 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 tau tswv yim txawm wb tau lawm ntag, lub tswv yim qoom qoom lawm, mus tu kiag tau txoj hmab liab los kiag lub voj loj nyob tib pob ntawd tos, saib yawg Suav luam thaum twg mam li los txog xwb ntag. Ib pliag zoj ces hu, yawm Suav luam coj Paj Dib los lawm ntag lauj, tus txiv nees thaub nra ces ua ntej. Paj Dib thiab Suav luam ces los txog rau qhov chaw ntawd tsis nco qab pom tub ntsuag zaum tib pob saum lub pob zeb. Tub ntsuag khaws nkaus txoj hlua hmab khi nkaus Paj Dib, siav si mus khi nkaus Paj Dib tib chua Paj Dib nrov kis kuj luaj poog hauv qab nees. Thaum no niag nees ceeb ces tib pluav tus tom hauv ntej ces tus tom hauv ntej ceeb ces tus tom hauv ntej tib pluav ces ho cauj, Suav luam cov nra ces poob tag rau ob tug txiv nees ces ceeb ces thiaj ua nws tw tsa nqug lawm lauj. Ho nyob li ntawm Suav luam ces nees ceeb ces tib pluav dhia ces yawm Suav luam kis kuj luaj poog tsis tsuab puag nram qab tsua daj lag puag nrad, yawm Suav luam ces cia poob pob tsaus tuag qhov chaw ntawd thiab xav. Ces ub yuv, yawg Suav luam ces poob puag nram qab tsua ces tsoo pob zeb tuag nrad lauj. Tub ntsuag thiaj mus coj Paj Dib los thiab muab cov niag nra nees uas cov niag ntaub xov Suav luam cov nra nees ntawd thiab los txog tsev. Ua ua los txog rau lub sij hawm no twb tsaus ntuj lawm, ces mam thiaj tag cov nra thiab coj tau pa dib los txog rau hauv tsev tsis pom yawg kwv. Ces niam Xeev Laus thiab txiv Xeev Laus nkawd los txog hauv tsev, thiaj nug hais tias me nyab ua li cas, sib tham mus sib tham los ces yawg Tswv Xeev nkawd quaj luag lawm thiab txhawj tus tub heev. Ces thiaj mus txog rau tim ntug zos pom ntshav liab vog, mus saib nram qab ke yawg kwv ces pw teb tug ntshav liab vog rau nrad. Ces mus xuas xuas no kuj tseem ua pa thiab, tiam sis ntshav liab vog tsis paub dab tsi lawm. Ces Tswv Xeev thiab niam Tswv Xeev nkawd thiaj coj yawg kwv coj los cawm cawm ua ua tu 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 tau ib lub hlis, ces yawg kwv thiaj li ho ciaj. Thaum yawg kwv ciaj sia los txog muaj zog tom qab no, yawg kwv txawm tsis txaus siab rau tub ntsuag hais tias ntsuag niam pab yawg tus poj niam mas ntshe ntsuag muaj siab rau ntsuag uas yawg kwv tus poj niam lawm, es thiaj tsis pab yawg kwv es thiaj pab tus poj niam xwb. Muaj ib hnub twg yuav muab ntsuag tua pov tseg no na. Ces yawg kwv txawm muab yawg kwv tus poj niam liam hais tias yog ntsuag deev. Ces ua li no thiab lauj. Yawg kwv tus poj niam tias koj txiv txhob hais li ko, yog tsis muaj ntsuag ces ntshe twb tsis muaj kuv nyob rau qhov no lawm, yog kuv twb mus puag Suav teb lawm. Thiab tsis tas li ntawd niam thiab txiv twb tuaj nrhiav tsis tau koj ntshe twb tsis muaj wb zoo li no lawm. Tiam sis yawg kwv yog ib tug neeg siab phem, koj niam koj tseem muaj plhus hais ntau thiab. Kuv niam yuav paub ntawm neb os, ntshe neb haj tsis muaj muaj neb siab kuv twb tsis paub. Muaj ib tug neb yuav tsum paub xwb los mas. Yawg kwv ces cem li no thiab lawm lauj. Ces muaj ib hnub no yawg kwv txawm hais rau ntsuag hais tias, Ntsuag, hnub no wb mus plob hav khaub os. Ces nyob rau hnub no ces yawg kwv ua zoo zoo rau tub ntsuag ces tub ntsuag kuj tsis xav txog dab tsi thiab. Ntsuag kuj xav tias tej zaum ntshe yawg kwv txawj xav thim xav tuaj lawm thiaj hlub ntsuag xwb no no na. Mas peb tib neeg txoj kev tsis ceev faj thiab xauj tsis pom ces yog vim zoo li no. Tsis hais yav tag los los yog hnub no, niaj hnub tam sim no los yeej tseem muaj tej nqe teeb meem zoo li no na. Ces ntsuag thiab nkawd txawm mus plob hav khaub tua nqaij nyob rau puag pem roob cuaj ceg hav zoov nuj txeeg loj loj. Ib txwm ntsuag nyob rau lub zos no yeej tsis tau mus txog rau lub roob cuaj ceg. Ces yawg kwv thiab ntsuag nkawd mus plob nyob tau peb hnub rau pem. Ces nyob rau hmo thib peb ntawd ces yawg kwv txawm tias, Ntsuag, koj nyob qhov no kuv mus nqa dej coj los ua mov wb noj, es wb yuav pw ntawm no na. Yawg kwv ces nqa dej ces nrog dej lawm plob qaib los tsev lawm lauj. Tseg ntsuag nyob qhov ntawd tos ib hmos tsis pom yawg kwv los, tag kis tsis pom los thiab. Ces ntsuag txawm xav tias, Ob, ntshe luag muab yus coj tuaj nrog zoo lawm lauj. Ces ntsuag txawm ua ib siab tsis mus qhov twg, tsis mus rau nram zos, nrhiav tsis tau kev mus nram tsev thiab os. Ces ntsuag ces loj leeb npuj qhov rau qhov lub hav zoov nuj txeeg qhov, mus txog rau ib lub pob tsab ntoo loj loj luj nkaus lub phawv, pob tsab ntoo qhuav lawm na. Ua cas hauv qab mas hmoov ntoo dawb pes vog. Nyob rau ib sab ntawd tus ntoo fab khaum loj loj nreeg hnyo tsaus nti. Ces ntsuag los txog ntawd ces ntsuag xam xam ces ntsuag txawm yuav los so los pw rau qhov ntawd na. Es ntsuag yuav los nyob rau hauv ob tug nreej ntoo nyob ob sab es ib ke nyob rau hauv plawv ces tub ntsuag los so rau qhov ntawd. Ntsuag nyob zoj ib pliag thaj tsam li ib xuab moos tawm qhov xwb ntag, ua cas txawm ya plaws ib tug txiv neej huam vag los ntag lauj. Vij vag vij vag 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 vag, nplawm nroj nplawm khaub tuaj cua ntxiag los txog ntua rau ntawm lub pob tsab ntoo qhov, tsaws nkaus rau ntawm lub qhov tsaws tsis laib. Ces tus txiv neej huam vag cia li poob thav rau hauv av. Thaum noog huam vag poob thav los ti nkaus rau ntawm ntsuag xub ntiag ces noog huam vag cia li quaj nrov es rau qhov ntawd. Ces tub ntsuag tias, Ub, cas tus noog huam vag no poob rau qhov no ne, yog ua cas ne? Ntsuag thiaj mam saib no, ub, ib xib xub leej twg muab tua, teb xib xub ntsia nkaus ntawm sab ncej puab tshab plaws, lub hauv xub ntsia nkaus rau ib sab plab nkag plaws rau hauv lub plab lawm. Ces tub ntsuag tias, Ub, cas tus neeg hauv vaj no raug leej twg tua ne? Tub ntsuag siab dawb txawm cia li rho kiag xib xub pov tseg. Ces tub ntsuag txawm mus de tej ntsis nroj ua liab sau tshuaj coj los ntsuas qhov ncauj, tso cov kua ntxub xiab tu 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 tus txiv neeg hauv vaj ciaj. Ces tus txiv neeg hauv vaj txawm ho ciaj sia ya tau lawm na. Ces los tham txog rau tus niam neeg hauv vaj los nteg qe rau hauv na. Vim ib niam txiv neeg hauv vaj los nteg qe rau hauv los ua me nyuam rau hauv lub qhov ntoo saum tus tsab ntoo. Ces neeg hauv vaj ces tus poj nteg qe lawm ces muaj lub qhov av foob zoo zoo rau hauv lub qhov ntoo ces tus poj nteg qe rau hauv ces tus txiv neeg mus nrhiav kab los rau noj xwb os. Tu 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 thaum twg cov me nyuam daug tag tso lawm ces mam li tso tus niam thiab no no na. Neeg hauv vaj mas ua li no na, mas kuv kuj tsis tau pom tab sis tej laus tham li ntawd. Ces ub, thaum Ntsuag paub tias cas cov neeg hauv vaj quaj zom zaws rau saud, Ntsuag thiaj mam ua tus ntaiv nce mus saib no cas niam neeg hauv vaj nyob rau hauv tshaib tshaib plab. Ces Ntsuag tias, Ub, niam neeg hauv vaj ua me nyuam rau no xwb sav. Ces thiaj mus nrwb kab nrwb kooj, txhom kab txhom kooj los tu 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 ib niam txiv neeg hauv vaj no ciaj tag, tu tu cov me nyuam ciaj tag ces neeg hauv vaj twb tso neeg hauv vaj cov me nyuam ya tag lauj. Ces neeg hauv vaj, ib niam txiv neeg hauv vaj txawm nrog Ntsuag nyob rau qhov chaw ntawd los tau ob peb hnub. Ces neeg hauv vaj tsis pom qab yuav ua cas thiaj tham tau lus rau Ntsuag. Muaj ib hnub neeg hauv vaj thiaj mus nug saub, ib tug txiv saub huam vaj thiaj qhia rau nkawd paub tham lus los hais lus rau Ntsuag tias, Tij laug Ntsuag, ua cas kuv yuav nco koj lub txiaj ntsig loj ua luaj? Koj lub txiaj ntsig txiaj ntsha es ntshe kuv yuav nco mus tag tiam no tsis txawj ploj. Yog tsis muaj koj ces ntshe kuv cov niam tub twb tsis ciaj, kuv twb tsis ciaj los txog hnub no lawm. Es kuv yuav ris koj lub txiaj ntsig mus tag ib sim neej no tij laug Ntsuag. Ntsuag txawm teb rau tus laus huam vaj tias, Tsis ua li cas na, peb ua neeg nyob ces yuav tsum tau sib pab, txhob xav dab tsi ntau. Txij no mus, mus qhov twg los mam mus mam saib mog. Tib neeg tus txawj xav los muaj, tus tsis txawj xav los muaj na. Ces nkawd ib niam txiv neeg hauv vaj txawm ua ua tsaug rau Ntsuag, nco Ntsuag lub txiaj ntsig hais tias, Tij laug Ntsuag, yuav nco koj lub txiaj ntsig mus tas tiam no. Yuav qhia rau tej me tub me nyuam tias muaj koj pab es peb thiaj ciaj. Es txij hnub no mus wb yuav mus nrwb noj rau lwm qhov chaw, es koj taug lub kwj ha no mus na, pab tsis tau dab tsi, ib yam dab tsi muab tsis tau rau koj. Es qhia li no rau koj xwb, koj taug lub kwj ha no mus puag pem hauv hav mus txog pem muaj ib lub tsev, koj mus nyob rau hauv lub tsev hauv na, nyob rau ntawm ib sab ntug hav na, es koj xam nyob rau ntawm tus yees thab muaj ib rab hneev peb xib xub nyob rau qhov chaw ntawd, es koj muab coj los khaws cia nyob rau hauv lub tsev no tom qab tej zaum koj yuav mob neeg lawm thiab mog. Ces Ntsuag tias, Ua li ntawd. Ces Ntsuag txawm cia li ncaim qhov chaw ntawd los taug lub kwj ha no mus rau puag pem hauv hav, mus txog rau pem cas txawm pom lub tsev nyob sab ntug hav ntawd tiag. Ntsuag txawm mus qhib loo qhov rooj, ib lub tsev du lug nyob du dais li, mas tsis paub tias yog neeg los yog dab leej twg ua lub tsev rau qhov chaw ntawd. Ces Ntsuag mloog ib niam txiv neeg hauv vaj hais xwb, cia li mus nyob rau hauv lub tsev hauv lawm na. Saib no cas pom rab hneev khuam rau ntawm tus yees thab kawg nkaus ntawm phab ntsa sab qhov rooj tag ntawd. Ces Ntsuag txawm muab khaws cia, ces Ntsuag txawm cia li mus pw pem lub txaj qhua, muaj txaj qhua tib si. Ces Ntsuag mus nyob rau hauv ces Ntsuag nyob nyob los rau tom qab no, ces Ntsuag niaj hnub mus nrhiav noj, nrhiav zaub nrhiav ntsuag los noj cawm txoj sia, nrwb ntses nrwb roob ris nyob rau ntawm tej kwj ha, nrhiav noj li ntawd xwb. Los txog rau ib hnub no ua cas txawv txawv, Ntsuag mus nrwb zaub nrwb ntsuag los txog cas txawv txawv, leej twg tuaj rauv taws sov so ua zaub ua mov tib si tos Ntsuag li ntag. Ntsuag thiaj kaub hlab muab ntxhua tib si ziab rau nram qab tsib taug. Tej hnub mas Ntsuag los txog muab tais zoo zoo cia qhuav qhawv rau nram txaj. Ces Ntsuag txawm xav tias, Ob, tau ob hnub los no leej twg ne, ua cas ho tuaj ua zaub mov kuv noj es yog neeg los dab ne? Ces ntsuag xav xav ob peb xav tsis noj, los nws tshaib tshaib plab lam noj tej zaum tsis tuag, tuag lawm los puam chawj. Ntsuag noj tas ua cas kuj ho muaj zog xwb kuj ho tsis tuag thiab. Ces o, ntsuag txawm nyob li no, niaj hnub mus nrhiav noj los txog, ua zaub ua mov sov so tos ntsuag li ntawd li. Muab tej kaub hlab ntxhua du lug, ziab qhuav qhawv tais khov kho rau ntawm txaj. Heej ua li no rau ntsuag, muaj ib hnub ces ntsuag xav xav tau tswv yim, kuv sim so saib yog leej twg. Ces nyob rau hnub no ntsuag txawm ua txuj npaj mus hauj lwm. Ces ntsuag txawm rov qab los zaum ntawm tus yees thab, tus yees thab mas tawm ib ya rau nraum zoov na. Ces ntsuag txawm zaum twj ywm ntawm tus yees thab sab nraum zoov ntawm ceg kaum tsev sab nrad, zov saib yog leej twg no ntag. Nyob nyob tav su dua lub hnub qaij nroos, ua cas pom ib lub pob zeb luj nkaus li lub nrig, ncig kiv ceev ceev tim qab txaj, tim ntsuag qab txaj, kiv mo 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 los nres nkaus rau nram hauv tag, tawg plhawv ua ib tug hluas nkauj zoo nkauj, plaub hau ntxhee yees pob nram plab hlaub, duav nqia nqib cuag li duav mos sia, kab liag tom txij nkawm, caj so nciav, ntsej muag luag ntxhi, xam zog khaub rhuab cib laug, lauj kaub nyob rau tim txeeb, muaj ib lub lauj kaub nyob rau hauv thiab ces xam xam li ntawd. Ntsuag saib zoj ib pliag yog tus hluas nkauj zoo nkauj heev li. O, cas tus hluas nkauj no lam zoo nkauj tag npaum no ne, neeg los dab ne, kuv sim dhia mus khawm saib zoo li cas. Ntsuag teb plhaw saum tus yees thab sab nrad los mus khawm nkaus tus hluas nkauj duav nqia. Thoj, koj yog neeg los yog dab, koj yog leej twg koj nyob ntawm no na? Kuv sim muab txhom ua poj niam seb ua cas koj zoo nkauj tag npaum no li. Ntsuag txawm nthe thiab hais li no na. Ces tus hluas nkauj txiaj ntshis ua lub pob zeb txia tsis tau lawm, ntsuag muab khawm khov khov lawm. Ces tus hluas nkauj txawm tias, tus nus, koj yog leej twg? Ua cas koj siab phem ua luaj no? Koj ua li no rau kuv ces ntshe kuv yuav nyob tsis tau lawm os. Ces ntsuag tias, ua li cas rau koj es koj hais li ko? Ces nws thiaj piav rau ntsuag tias, kuv ces tiag tiag kuv yog txiv huab tais qaum ntuj tus ntxhais nkauj ntxawm na. Kuv lub npe hu Paj Ntaub no. Kuv yog ib tug ntxhais ntxawm ces zej zog sawv daws muab kuv hu Nkauj Ntxawm xwb. Kuv yog tag txiv huab tais qaum ntuj tus ntxhais Nkauj Ntxawm. Nyob rau xyoo no muaj ib tug txiv huab tais dav ya hauv ntiaj teb no mus txog qaum ntuj, ces cia li tuaj txeeb kuv yuav. Kuv niam thiab kuv txiv tias tsis pub kuv yuav, los nws yuav ua kom tau kuv xwb, nws ua phem phem rau kuv niam thiab kuv txiv. Nws nplawm tej qab vaj tsib taug yam twg ya tag li, ces muab kuv coj mus zais qhov twg los huab tais dav, tus txiv dav phem qhov nws kuj nrhiav tau. Ces xyoo no kuv niam thiab kuv txiv nkawd thiaj ua tsev los zais rau qab ntuj ntiaj teb no, coj kuv los zais rau qhov no. Es koj ua li no rau kuv ces ntshe yuav ncha lawm, kuv yuav nyob tsis tau lawm lauj. Ces tub ntsuag tias, txhob tu siab mas, txhob xav li ko, tej zaum tsam kuv ho muaj qhov pab tau koj thiab, es txhob me siab. Ces nws txawm nug tias, ua li tus nus koj yog leej twg? Ces ntsuag txawm piav tag rau tus hluas nkauj ntawd los yog tus muam Paj Ntaub ntxhais ntxawm qaum ntuj no. Ces sib tham mus sib tham los ces ntsuag kuj tias, koj ntxim hlub kawg, koj puas kam ua kuv tus poj niam? Ces nws kuj ho lees los ua ntsuag tus poj niam thiab los laiv. Ces ob tub ntsuag nrog ntxhais ntxawm qaum ntuj ua lub neej nyob lawm ntiaj teb no, ua cas muaj txoj kev sov siab tag npaum li ntawd, muaj txoj kev sov siab ua luaj li no, ib sim neej tsis tau muaj txoj kev sib hlub dua li. Ntsuag yeej tsis tau muaj txoj kev hlub nrog poj niam nyob los dua ib zaug li. Zaum no yog thawj thawj zaug hauv lub neej ib sim yav tag dhau los, ua cas yuav zoo thiab sov siab ua luaj. Nyob los rau tom qab nkawd ua neej los rau peb lub hlis tom qab, nkawd yeej sib hlub heev. Los txog rau hnub no cov kub kub nkauj ntxawm pob ntseg, ces Paj Ntaub txawm hais rau Ntsuag tias, Ntsuag, ua cas hnub no txawv txawv kawg nkaus lawm, ntshe kuv yuav nyob tsis tau hauv ntiaj teb no lawm mog. Ces Ntsuag tias, Ua li cas rau koj lawm, koj sim piav rau kuv mloog seb. Ces Paj Ntaub tias, Ntsuag, zoo nkaus li huab tais dav tus tub txib tuaj nrhiav yuav tau kuv lawm. Ces Ntsuag tias, Yog ntawd koj sim xav seb yuav ua cas ne, wb sim xav tswv yim seb yuav ua cas thiaj pab tau koj, koj thiaj yuav tau nrog kuv nyob, tsis xav pub kom koj dim ntawm kuv mus li. Ces Paj Ntaub suav suav ntiv tes xam xam caij nyoog tag, ces Paj Ntaub tias, Kuv kuj paub tsem tsawv lawm thiab, es kuv piav rau koj seb koj puas pab tau na. Paj Ntaub txawm rho hlo ib lub raj xub, ib lub raj tshuaj na los cev kiag rau Ntsuag. Ntsuag, koj muab raj tshuaj no raum koj peb xib xub na. Peb hnub tom ntej no koj zaum rau tus ncej tag, qhov chaw uas koj zaum zov kuv ntawd, thaum sawv ntxov ntxov ces yuav muaj tus txiv dav los tsaws rau ntawm tus yees thab, qhov chaw tus yees thab ntawd na. Koj tib hneev kom nws poob thav rau hauv tag, hauv plag tsev no wb muab coj los ua kua txob ces tag teeb meem lawm. Ces Ntsuag tias, Ua li ntawd. Ces hnub no yog hnub thib peb ntag lauj. Ntsuag txawm muab peb xib xub los rau tshuaj, Ntsuag zaum kiag saum tus yees thab, sij hawm thaum sawv ntxov ntxov qhov ntag, ua cas pom kev dub muag zoog, lub sij hawm ntuj sib faib sia qhov ntag, txawm ya plaws tus txiv dav tib plawg sab nqeeb tse sab nraud mos kaum nraud los tsaws ntua cov nqeeb tse faib hlo. Tus txiv dav chaws nplho los zaum ntua ntawm tus yees thab, taub hau loj tsis loj li, taub hau loj me loos. Tus txiv dav lub cev dav ces luaj nkaus li cov pob tawb ntim thee uas tej laus cov pob tawb ntim thee thaum ub ntag. Qhov muag luaj khob, ob lub qhov muag ntsuab xiab ncia quv xam pem xam nrad ntag. Ntsuag nta loo ntsuag rab hneev, tsom ncaj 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 rau plab taub, thawb pauj, tus txiv dav poob thav rau hauv. Ces txiv dav nti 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 hu ua cheej, ces txiv dav rho kiag tus xib xub poob thav, ces txiv dav tsis tuag na. Txiv dav ya plaws ub, tsaws ntua puag nram qab tsib taug lub ntsis ntoo siab siab. Txiv dav txawm cem cem tias, Koj tus ntsuag koj heev kawg yog. Kuv muaj tshuaj kho rau kuv lawm kuv tsis tuag, tiam sis zaum ib xwb zaum ob ces tej zaum kuv tuag lawm. Kuv yuav tsis los thab koj ntxiv lawm, tab sis koj nco ntsoov na, nej ib niam txiv nco ntsoov, peb lub xyoos tom ntej kuv yuav los sau se nej tej qaib tej npua nyob qab cooj los kuv tom kom tag, qaum cooj los kuv yuav sau kom du ntag. Txiv dav cem cem no tag ces txiv dav ya plaws lawm na. Ces Ntsuag tias, Paj Dib, uas yog Paj Ntaub, es txiv dav twb tsis tuag, wb twb mus ua tsis tau kua txob es zoo li no lawm thiab yuav ua cas? Paj Ntaub xam xam caij nyoog suav suav ntiv tes tag. Paj Ntaub tias, Ntsuag, es cia wb mam mus nug Saub saib li cas. Kuv kuj tsis paub lawm thiab. Ces Paj Ntaub mas yeej paub Saub zoo zoo nyob rau qaum ntuj na, thiab puag Ntsuag ya plaws mus txog qaum ntuj ces thiaj mus nug Saub. Ces Saub thaum piav tag rau yawm Saub ces Saub tias, Me tub me nyab, peb lub xyoos tom ntej nws yuav los sau se nej tej tsiaj na, tiam sis txhob txhawj, yog tias nws los txog rau ntawm no kuv mam hais rau nws. Peb lub xyoos kom nws los sau ib zaug xwb, es txhob cia los sau hav heev tsam neb txom txom nyem. Ho txoj hau kev yuav tua kom tau nws tuag yeej muaj, tiam sis yog neb tua nws tuag lawm ces nws yuav sawv ib tug xyu loj heev, neb lub neej yuav tsis zoo nawb mog. Es hais qhia li no rau neb xwb, neb rov qab mus lawm ntiaj teb mog. Ces thaum no Paj Ntaub thiab Ntsuag nkawd kuj rov qab los ntiaj teb, los fij xo rau niam thiab txiv nyob rau qaum ntuj, tso tub mab tub qhe los ua vaj ua tsev rau nkawd nyob ua lub neej nyob lawm ntiaj teb no sib sib hlub muaj vaj tsev nra li iab, tawg paj txi txiv, ua lub neej nyob muaj tub muaj ki. Koj los luag ntxhi rau kuv, kuv los luag ntxhi rau koj. Caj npab rau koj ncoo, koj caj npab los rau kuv ncoo. Koj puag kuv roob qhib, me tub me nyuam cuag qe dib. Kuv puag koj roob hlaub, me tub me nyuam cuag qe taub, thiaj li yug tau peb los txog rau niaj hnub tam sim no. Peb ces txawm yog paj ntaub ntxhais ntxawm qaum ntuj thiab ntsuag ntiaj teb nkawd tej me tub me nyuam xwb ntag. Es hais qhia li no rau neb xwb, peb Hmoob lub neej, peb Hmoob lub siab mas muaj ib feem los tham txog rau peb Hmoob. Luag twb pab pab yus lawm, tiam sis thaum kawg yus tseem ua yeeb ncuab rau luag los muaj, mas kuj tsis yog tag tag tus, tab sis ib txhia mas yeej zoo li no na. Peb Hmoob xwb mas kuv yuav tsis hais lwm haiv neeg, tiam sis lwm haiv neeg los yeej zoo tib yam nkaus li no thiab. Qee leej qee tug lub siab yeej tsis zoo, luag twb pab yus lawm los yeej tsis ris luag lub txiaj ntsig, yeej tsis ris luag lub txiaj ntsha. Luag pab yus tag yus tseem yog luag tus yeeb ncuab thiab, mas ua li no yuav tsis tau. Peb Hmoob yuav tsum txawj xav thiab sib hlub na, es tsis txhob hais tias yuav tsis mom uas yuav mom luag lub txheej, yuav tsum nco luag lub txiaj ntsig, yuav tsum nco luag txiaj ntsim txiaj ntsha, es thiaj li yuav tau ntuj ntoog ua qhov zoo thiab tau koob hmoov nawb mog. Es zaj dab neeg ntawm no kuv muab tham los xaus tso tseg li no lawm thiab xwb. Es thov rau nej ho zam lub txim pub rau kuv cov lus hais ntau zog. Es nej ho mam nrog kuv soj qab taug lw mus mloog nyob rau lwm zaj lwm ntu. Thov rau nej ho pab txhawb dej siab tiv tam, subscribe, txhawb dej siab caum rau kuv thiab. Es kuv foom lo lus zoo pub rau peb txhua leej txhua tus kom tsuas ntsib rau txoj kev vam meej thiab kaj siab lug. Es ua tsaug ntau na.